Witam serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Letni deser to obowiązkowo lody, a najlepiej, kiedy możemy przygotować je sami w domu z własnych składników, ze świeżych owoców. Do przygotowania lodów niekoniecznie potrzeba mieć maszynkę, ważne, żeby mieć w czym je wymieszać, ewentualnie zagotować, a potem zamrozić. Zapraszam do wypróbowania przepisu na proste lody truskawkowe. A po więcej pomysłów na letnie desery zachęcam do odwiedzin na pozytywnakuchnia.pl. Do blendera wkładam truskawki, cukier i zamrożoną mieszankę śmietanki i mleka skondensowanego. Ważne, żeby nie była zamrożona na bardzo twardy kamień. Miksuję całość w blenderze, tak żeby wytworzyła się masa o gęstości lodów. Jeśli masa będzie za rzadka, trzeba ją będzie po prostu domrozić w zamrażalniku. Moja masa wyszła rzadka, więc wkładam ją do pudełka i przekładam do zamrażalnika. Co pół godziny wyjmuję i dokładnie mieszam, żeby nie porobiły się w niej kryształki lodu. Lody podaję z cząstkami świeżych truskawek i listkiem mięty. Po więcej pomysłów na desery na lato zapraszam na pozytywnakuchnia.pl.